Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Райсом нӕ республикӕйы нысан цӕудзӕн Уӕрӕсейы бон. Уый цытӕн ныридӕгӕн уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ иу уагъд ӕрцыд абон. Бацӕттӕ кодта Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты цӕдис Россотрудничество-йы ӕххуысӕй. Уӕрӕсейы бон нымад цӕуы стыр паддзахадон бӕрӕгбоныл ӕмӕ йӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕм бӕрзонд патриотикон ӕнкъарӕнтимӕ нысан кӕнынц ныр 32 азы. Бӕрӕгбоны кадӕн нӕ республикӕйы дӕр уагъд цӕуынц алыгъуызон цытджын церемонитӕ ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕры хайадистӕй алыгъуызон цымыдисон конкурстӕ. Бӕрӕгбоны фӕлгӕтты абон нӕ республикӕйы национ библиотекӕйы кӕсӕн залы дӕр уагъд ӕрцыд ныв кӕныны конкурс. Мне очень приятно, что вас здесь так много, что вы собрались с помощью рисунка показать свое отношение к нашей общей родине, потому что, несмотря на то, что вы родились здесь, на территории Южной Осетии, ваши мамы, папы, дедушки, бабушки родились в бывшем, было такое государство Советский Союз, а это наша с вами общая родина, правопреемником которой является Россия. Конкурс у алыварсон ӕмӕ масштабон, иумиагӕй дзы хайад райсынц 40 сывӕллонӕй фылдӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр скъолатӕй. Конкурс называется «Россия глазами детей Республики Южная Осетия». Всего у нас в этом году 40 участников. Это дети из художественной школы, дети из лицея искусств, а также дети наших российских соотечественников. Ацы аивадон конкурсы сӕйраг нысан у сывӕллӕттӕм райгуырӕн бӕстӕмӕ, фыдыуӕзӕгмӕ уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ банкъарын ӕмӕ сын сӕ курдиат раргом кӕнын. Равдысты организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнинӕгтӕн радтой бӕлвырд темӕ ӕмӕ уый алыварс уыдонӕн фадат уыдис сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ахаст раргом кӕнын нывты фӕрцы. Полотно мира. Мӕлхӕсынч дыууӕ усы. Иу дзы у ирон, иннӕ та уырыссаг. Конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуыздӕр куыстыты хицӕуттӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй. Плитьяна Чихойты Альдина, информацион рауагъд абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы теоретикон ахуыры фӕстӕ та уагъд фӕцӕуынц кондадон практикӕ. Студенттӕн сӕ цӕттӕдзинад фӕлварынц ахуыргӕнӕндоны ӕрмадзты. Ног специалистты бацӕттӕ кӕныны фӕстӕ та фыццӕгӕм июлӕй исдзысты ног абитуриентты. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ахуырадон ӕмӕ кондадон практикӕ. Студентты иу хай практикӕйы руаджы ӕвдисынц сӕ зонындзинӕдтӕ, иннӕтӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнынц дипломон проекттӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Ахуырадон практикӕ райдыдта 4 апрелы ӕмӕ фӕуыдзӕн 17 июны. Сейчас период окончания учебной и производственной практики. С понедельника у нас начинаются сессионные экзамены, а с 17 июня у нас начинаются квалификационные экзамены. Но это как госэкзамены. Ныридӕгӕн колледжы 16 курсӕй практикон ахуыртӕ уадзынц 11 курсы студенттӕн. Ахуырадон практикӕ фӕуадзынц колледжы ӕрмадзты. Ахуыргӕнджытӕ куыд нысан кӕнынц, афтӕмӕй студенттӕ ӕвдисынц хорз цӕттӕдзинад. Ребята занимаются с интересом, и мы сами тоже довольны их результатами. У нас все есть, вся необходимое, все, что есть, вот здесь, даже в самых таких продвинутых мастерских такого оборудования нету, которое у нас есть. За эти 2 года я уже много чему научился, так как здесь очень интересно и здесь очень много работы для практики. За последнее время я научился делать мотор. Могу разобрать его и собрать в обратном порядке. Также я научился регулировать клапана, делать рулевые. Здесь очень много инструментов, и это нам очень сильно помогает. Ахуырадон практикӕ уагъд цӕуы ахӕм хайӕдты, куыд автомеханик, хӕринаггӕнӕг, кондитер, экономикӕ ӕмӕ бухгалтерон хыгъд, хуыйӕг, арӕзтадтӕ ӕмӕ бӕстыхӕйтты арӕзт ӕмӕ эксплуатаци, арӕзтадон ӕмӕ фӕлындзӕн куыстыты дӕсны ӕмӕ ӕндӕрты. Колледжы студентты хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕм ис уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ сӕ фӕнды райсын астӕуккаг профессионалон ахуырад дӕр. Я бы всем посоветовала получить вот это дополнительное образование. И это та профессия, которая нужна каждой семье. Практика у нас проходит с 4 апреля. То есть уже третий месяц, до 17 июня будет у нас еще практика. Фактически они ищут сейчас дипломные работы. Они это будут представлять во время защиты диплома. Некоторые девочки шьют рубашки, осетинские бешметы, а я выполняю работу по пошиву осетинского национального платья для своей старшей сестры. Практика проходит довольно увлекательно. Мне здесь очень нравится. Это, на мой взгляд, очень даже нужная профессия. В будущем можно многое что пошить. Кондадон практика студенттӕн фылдӕр хатт фӕцӕуы горӕты хицӕн куыстуӕтты ӕмӕ объектты. Зӕгъӕм, арӕзтадты ӕмӕ бӕстыхӕйтты арӕзт ӕмӕ эксплуатаци ӕмӕ арӕзтадон ӕмӕ фӕлындзӕн куыстыты дӕсныйы факультетты студенттӕ. Кондадон практика цӕуынц подрядон организаци СТМ Юг-ы объектты. Ахуыр кӕнын Цхинвальскы многопрофильный колледжы третий курсы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг Ерынстӕм мӕнӕ производственная практика объекты. Кӕнын штукатурка, кладка, кафель амонджын электрика. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзыди, фӕнды мӕ дарддӕр, цӕмӕй дарддӕр рацӕуон, дарддӕр сахуыр кӕнын хуыздӕр. Кондадон ахуыры фӕдыл Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы директоры хӕдивӕг Хъуылымбегты Лунда куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы аз практикон куыст уыд уӕлдай фӕстиуӕгджындӕр. На данный момент мы находимся на строительном объекте, где практику проходят наши студенты-строители. Они очень довольны, очень многое чему они научились, многому чему они научились, очень довольны. Практически они не пропускают занятия. В целом в этом году у нас практика прошла очень плодотворно. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй фыццӕгӕм июлӕй йӕ куыстмӕ рывналдзӕн ахуырмӕ исӕн къамис. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Компани Мегафон Южная Осетия фӕзынд ног тарифтӕ. Уыдонимӕ абонентты базонгӕ кӕныны нысанӕн компанийы кусджытӕ зилынц республикӕйы районтыл ӕмӕ ӕмбӕлынц бынӕттон цӕрджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзуаппытӕ фӕдӕттынц абонентты фарстатӕн. Компани Мегафон Южная Осетия къухдариуӕгад архайы мобилон бастдзинады гъӕд фӕхуыздӕр кӕныныл. Уый нысанӕн компани сарӕзта ног тарифон плантӕ, кӕцытӕ цӕрджытӕн фадат дӕттынц компанийы лӕггӕдтӕй уӕрӕхдӕр пайда кӕнын, куыд мидӕггагон бадзырдтӕ, афтӕ мобилон интернетӕй дӕр. Мы занимаемся реализацией проекта по повышению качества обслуживания наших абонентов в районах республики. Учитывая тот факт, что не во всех районах, тем более маленьких населенных пунктах есть наши офисы, мы решили организовать такой проект выездных мобильных офисов, потому что мы хотим непосредственно лично общаться с нашими абонентами, знать их мнение, быть в курсе того, что их беспокоит, с какими проблемами они сталкиваются в плане связи. Это третий населенный пункт, село Тменис, куда мы приехали в этом году. До этого мы были в городе Квайса и в населенном пункте Цунар. И в ходе этих встреч мы проводим такие беседы, консультации с работниками всех ведомств и организаций, которые находятся в этих населенных пунктах. Мегафон Южная Осетия абоненттӕ арӕх хъаст кӕнынц сӕ номырты баланстӕй кӕй фесӕфынц се хцатӕ. Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр фарстытимӕ уыдон бахатыдысты компанийы абонентты претензиты фарстыты фӕдыл специалистмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй абоненттӕн фылдӕр хатт иу вӕййынц зынаргъ тарифон плантӕ ӕмӕ дзургӕ-дзурын хардз цӕуы фылдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Любые вопросы касаемо цен, тарифов. И плюс Зарина может оказать прям все услуги связи, которые у нас в офисе доступны. Может, Специалисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы цӕрджыты иу хай сӕ номыртӕ ракодтой, пайдадӕр сын чи у, ахӕм тарифон планмӕ. Мӕйы дӕргъы сӕ бон у сӕ номырты нывӕрой бӕлвырд суммӕ ӕмӕ дзурой 40 минутӕй уӕлӕмӕ ӕнӕхардзӕй. Хочу отметить, что мы получаем очень большое количество вопросов. Вопросов самых разных, касаемо качества покрытия связи, тарификации, цен. хотят узнать больше про актуальные услуги. К примеру, наши новые тарифные планы, которые мы запустили сравнительно недавно. Это тарифный план стартовый, цифровой и максимальный. Вызывает очень большой интерес у населения. Но прежде всего главная цель этого проекта – это получение обратной связи и живое общение с нашими абонентами. Компания «Мегафон» Южная Осетия заинтересована в первую очередь в том, чтобы быть ближе к своим абонентам. Кӕд ӕмӕ районты цӕрджытӕн фӕзына фарстытӕ компани «Мегафон Южная Осетия» лӕггӕдты фӕдыл, уӕд сӕ бон у бахатын сӕ хъӕуон администрацимӕ ӕмӕ компанийы специалисттӕ ацӕудзысты бынатмӕ. Уымӕй уӕлдай ма цӕрджытӕн фадат ис сӕ фарстатимӕ «Мегафон Южная Осетия-йы сӕйраг офисмӕ бацӕуын. У нас есть вот эта опция внутрисетевой безлимит хуыйны. Она стоила 15 рублей в сутки. Абоненттӕ сты. Менеджер 15 рублей в сутки для нас неудобно. Афтӕ саразут, мадам в течение месяца юристы скена, и мы поменяли. То есть за фэши просто 15 рублей за 30 дней, это 450 рублей. Мен там я форму оплаты. Но на тот момент, к сожалению, не все абоненты читают СМС. То есть абонент должен был пополнить на 450 рублей. Понятно. Деньги бы снялись, и целый месяц вы бы спокойно разговаривали. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы футболы федерацийы сӕвзӕрстой ног сӕргълӕууӕджы. Футболон тренертӕ ӕмӕ ветерантӕн уагъд ӕрцыд коллеги, цыран федерацийы президенттӕ сӕвзӕрстой хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Владимиры. Уый кандидатурӕйы тыххӕй 27 адӕймагӕй схъӕлӕс кодтой 11. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 17, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 14, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.